Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi, ketemu lagi ya dengan singaprak saguling. Selamat pagi bray, selamat menjelang siang. Saya udah nyampe di lokasi di daerah Cimariuk Sari ini ya. Ini lokasinya, aduh, biasa nggak bolang. Mau bikin lapak dulu tuh Pak Jajang. Aduh. Oke bray, saya bikin lapak dulu ya. Mudah-mudahan sekarang ada samarannya bagus nih. Walaupun ikan kecil-kecil, yang penting landing ya. Oke ya, saya akan mulai mancing, bikin lapak dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.
kan? Ini lauk mah di situ. Dari halaman, pantai di situ.